Вай махкахь, Дагестанехь, Ингушетехь имам ШафиӀи мазхӀабе хьадаьхкина ду вай. МазхӀаб бохург хӀун ду? Оцу мазхӀаб дас цо хаьржина долу ахькамаш ду уьш. Дала боху, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хӀума хьарам ду, хӀара хьанал ду аьлла. Цара Дала шайн деллачу Ӏилманца, Дала шайн беллачу кхетамца, церан выводаш ю уьш, церан решенеш ю уьш, Къуръан чу хьош, пайхамар суннате хьош. Церан Ӏилман дарже хьо кхаьчча вацахь, массо а Ӏелам нехан барт хилла, оцу Ӏелам нахана вай тӀаьхьадаза дезаш хилар. ХӀунда Дала боху вай Къуръан чохь. АллахӀ Дала боху Ӏаддитина, кхиниг толо йиш юй вай? بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Шайна ца хууш деррига хуучаьрга хатталаш боху Дала. ХӀун дан хоттуш ду и? Бакъо цаьргара хьа а эцна, оцу бакъонца царна дӀаваха, цуьнца Ӏамал е. Цундела вай декхар хӀун ду? Баккхийчу Ӏелам наха шариӀат вайн билгалдеш, цара вайга хьакховдийна хилла болуш болу некъ, тӀаккха хаддаза йолу цепочкица, хаддаза йолу заьӀица, хьенех элира, минех элира, иштта имам Бухарис элира, имам Муслим элира, имам ШафиӀис элира, цуьнан устаза имам Маликс элира, табиӀинех волчо НафиӀс элира, юха Ибн Ӏумар сий долчу асхьабо элира, юха Делан Элчано элира аьлла, заьӀ ю иза. Достоверно хьабохуш Ӏилман некъ бу иза. Оцу Ӏилман некъаца дӀавахчий бен хьо Делан Элчанах ца хӀоттало, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай декхар, оцу заьӀнех хӀотта а делла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург дара. Оцу мазхӀаб дайша, суннат охӀлун мазхӀаб дайша, вай суннитский мазхӀабаш, цара вахьабиллина хилла болуш болу Ӏилман некъахула, Дала царна делла хилла долуш долчу Ӏилман некъахула, Дала а, пайхамара а бохург дара.